Dillai Police Station, Dillai hithi along ihum truck arlo along pen drugs kenep long. Howraghat along All Assam Adivasi Student Association atum kachesong. Kardom, KAT News abirta thanbang neli Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Phre niphai 21 arni Dillai Police atum pen special naka checking kepadopon bom apor ahut hum 20 araki ahormu mate drugs kenep long abirta KAT News asai hem along birta nangpale. Dillai Police Station OC Raju Bahadur Chetri, ASI Jiten Gogoi lapen Dillai Police Station along raikom asaikhi atum pen chelangsi Dillai hithi along porphai 12 ra minute 20 apor dang truck amotor along pen raki ahormu mate drugs nep long cheklo. Raki ahormu kenep long chek amotor number lake AS 18 C 4891 henlo. Raki ahormu pen pen kachingnang chek abangphu atum amen lake Hussein Ahmed, Nawaz Abdur, Wahidur Khan atum henlo. Bang kethom kachingnang chek atum lake Manipur asor pusi bangthekpon. Lahai kenep long chek araki ahormu NDPS aron ateng pensi seize ponlo pu lapen non amat birta ketok apor ahut anke raki ahormu pen pen kachingnang chek bang kethom atum aphan Dillai Police Station alongsi karju pater tok bomlang. Karbi Anglong District arlo Howraghat along All Assam Adivasi Student Association atum amethang kachelong nangji ajakong aputhak kachesong kepadopon abirta pherangke Gautam Chanda pen birta nangpale. ST status, longle apatta, sa katiki arat atum aphan bainong kepebat lapen Satellite Council nangpi nangji pusi Howraghat ahithi along kachesong atomon pathurpon. All Assam Adivasi Student Association asong along klembangphu bang 100 sose atum ST status, longle apatta, sai katiki arat atum aphan anam pebat nangji lapen Satellite Council nangpi nangji pusi kehang padopon. Howraghat ahithi along chir thai ot krai pensi sorkar aphan jakong chepaklangpon. Adivasi zindabad. AASA long live. Aningkanvang ason dakthaksi pining lethot ta Nihang Donsuri Havar Amei atum chepatirpipon pen jutang aklam Japralangso along ingdeng 28 Zonal Karbi Youth Festival talon ponji pusi pherangke Bisnu Lekthe pen birta nangpale. Kevangji Phre niphai 24 arnisi Zonal Karbi Youth Festival talon ponji pusi Nihang Donsuri Havar Amei meiphu Romesh Singnar lapen kongchunbang Kangbura Ingti atum pen birta pachinipon. Zonal Karbi Youth Festival alila cham pen katalon ponji aphan sai keklem pangcheng ponbomlo. Sai amo keklem bom along EM barim Humsing Bey, KSS klembangphu lapen ari asangho atum Japralangso jutang aklam along humri dam. Non kevangji Phre niphai 24 arni Zonal Karbi Youth Festival katalon pon along KSS unit 9 sose atum chepatedunji puta birta longdun. Non malomso apor aphan birta amoin torpik sina. Want to increase the productivity of your crops or thinking to buy machinery, tools and agricultural equipment? Here's the one-stop destination for your needs. Hanse Agricultural Machinery and Tools Private Limited and Hanse Automobile Private Limited is here to fulfill all your needs. Here you will get three wheels auto rickshaw, auto truck, tractor, power tiller, tempo, etc. Facilities and tools available are water tank, two-wheel farm hand tractor with reaper, cage wheel, land leveler, cultivator, rotavator, hydraulic trailer, etc. For loan facility and further details, please contact at 7002045078 or 9854923592. Hanse Agricultural Machinery and Tools Private Limited and Hanse Automobile Private Limited, Rongkhelan, Diphu, Karbi Anglong. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Phre niphai 21 arni porphai 11 apor Diphu Lumding Road kilometer 6 Hetsing Tisso arong longhong kapangreng lapen vo kapangreng aseke kepedopon abirta KAT News asai hem along birta nangpale. Laso asai angdeng along Doctor Hongbari Ingtipi, Manager Govt Pig cum Poultry Farm pensi koson pensi phak vo haihui kapangreng nangjima lapen koson pensi ali chepalongponjima lapen so-arlo atum methang akeng pen charjap thekjima lahai alam ardi dochot pen than pajirmi tekang. Laso aphi hem kapangreng avo ke-e kachili tame seke kipi along kachetongdun atum aphan keronpon pado. Labangso seke kipi along rong asar Long Tisso chetongdun. Lapen Kangthir VO along meiphu kongchunbang atum pen Doctor Hongbari Ingtipi lapen rong asar Long Tisso atum aphan manpeng pen Karbi apoho pen archupon. Non kevangji Phre niphai 23 pen 25 an Diphu Lotika Hall along Pi Longri Aseme pu Karbi alamarjan paklangponji. Kalong Si-ir Production present pen kasonsepon Karbi alamarjan Karbi solangdo arat aphan kapanongpi Pi Longri Aseme pu Karbi alamarjan akimi non nangkeleji Durga Puja ahut Phre niphai 23 pen 25 nithom apharman Diphu Lotika Cinema Hall along kepaklangponji aphan sikdangbomlo pusi birta nangpale. Karbi Prime Time abangke lapu-an si kangtonpiklo, tumi thakmi, kurvangthu.